ຂອບຄຸນພະເຈົ້ານະ ມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິໄດ້ຮຽນຢູ່ UPC. These are great book. Hi Lina, I love all these books, so good. It say The Glow in the Dark Night Sky book. ວ້າວເນາະ ຄັນພວກເຮົາຕອນເປັນເດັກນ້ອຍໄດ້ອ່ານປຶ້ມນີ້ຄັກເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຢູ່ໂບດ UPC. ມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິຮຽນເລື່ອງ Plant seed grow so question ຄັກເນາະ. ໂອ້ ກິນນ້ຳກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳ ຄໍແຫ້ງ. ອັນນີ້ແມ່ນຊິໄດ້ຮຽນເນາະ ເບິ່ງໄວ້ລ່ວງໜ້າກ່ອນ ຮຽນເຮັດ ເພິ່ນມີວິທີບອກເຮົາເນາະ. ເພິ່ນຈັດໄວ້ງາມ. See the five finger prayer. Thumb, those closest to you, your family. ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ານິ້ວມືເນາະ ນິ້ວມືນຳມືໜຶ່ງ ນິ້ວໂປ້ນີ້ແປວ່າຜູ້ທີ່ໃກ້ຄຽງເຮົາແມ່ນຄອບຄົວເຮົາເນາະ. ແລ້ວກະອັນນ່າ ໂຕນິ້ວຊີ້ນີ້ ນິ້ວຊີ້ແມ່ນ those that point you in the right direction. ນິ້ວຊີ້ແປວ່າຜູ້ທີ່ຊີ້ນຳໃຫ້ຖືກຕ້ອງ ແບບເຊັ່ນນາຍຄູ ນາຍໝໍ ຫຼືວ່າບັນດາອາຈານ ວ່າຊັ້ນນະເນາະ. Ask for wisdom and support ຖາມເພື່ອຈະໄດ້ສະຕິປັນຍາ ແລະ ຄວາມສະໜັບສະໜູນນະເນາະ. Index, tallest those ແປວ່າໂຕນິ້ວອັນນ່າ index ນີ້ມັນແມ່ນນິ້ວໂຕຊີ້ ໂຕມັນຍາວ ໂຕມັນຍາວທີ່ສຸດຫັ້ນແມ່ນ that lead us government ask for. ເບິ່ງກັນເດີ ເບິ່ງໃກ້ໆເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປແປໃຫ້ກັນຟັງຄັກໆເນາະ. ອັນນີ້ຄັກເດ້ນີ້ Index, tallest those that lead us. Government ask for guidance and wisdom. ແປວ່າຜູ້ທີ່ສູງສຸດທີ່ຈະຖາມ ຫຼືວ່າທີ່ຈະນຳພວກເຮົາ ຫຼືເປັນຜູ້ນຳນະເນາະ ເຊັ່ນລັດຖະບານ ຂະເຈົ້າກໍຕ້ອງຖາມເອົາວິທີແບບວ່າຊີ້ນຳແນວໃດ ຫຼືວ່າເອົາອັນສະຕິປັນຍາມາແຕ່ໃສຫັ້ນນະເນາະ. ສະຕິປັນຍາກໍມາຈາກພະເຈົ້າແຫຼະສ່ວນຫຼາຍເນາະ. ຄວາມຮູ້ນີ້ກໍມາຈາກໂຮງຮຽນເນາະ ເຮົາໄປຮຽນເອົາຄວາມຮູ້ ແຕ່ສະຕິປັນຍານີ້ພະເຈົ້າປະທານ. ອັນນີ້ ring finger ເປັນນິ້ວໂຕເຮົາໃສ່ນິ້ວ ອັນໂຕໃສ່ນິ້ວ ນິ້ວເຂົາເຈົ້າແຕ່ງງານຫັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນ ring finger. ບ່ອນເຮົາແຕ່ງງານແລ້ວເຂົາເຈົ້າໃສ່ນິ້ວ ນິ້ວນາງຫັ້ນນະເນາະ. ແປວ່າ weakest, those that are weak in the trouble or in the pain, we cannot pray too much for them. ແປວ່າຜູ້ທີ່ມີຄວາມອ່ອນແອຫັ້ນເນາະ ນິ້ວນາງແບບເປັນໃຜອ່ອນແອວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮົາກໍອະທິຖານຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເຮົາກໍສາມາດຖາມພະເຈົ້າໃຫ້ພະເຈົ້າຊ່ອຍເນາະ. Pinky ນີ້ນິ້ວກ້ອຍເນາະ Pinky ນິ້ວກ້ອຍ ແປວ່າ the smallest, our prayer for ourselves and our own need. ແປວ່າໂຕນ້ອຍທີ່ສຸດແມ່ນນິ້ວກ້ອຍເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍອະທິຖານເພື່ອເຮົາ ແລ້ວກໍເຮົາ ອັນນ່າ ສຳລັບສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ຫຼື ຈຳເປັນຕ້ອງມີເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນສອນເລື່ອງນິ້ວໂປ້ ນິ້ວຊີ້ ນິ້ວກາງ ນິ້ວນາງ ນິ້ວກ້ອຍເນາະ. ໂຕສູງກວ່າໝູ່ນີ້ແມ່ນນິ້ວກາງນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວນິ້ວກາງນີ້ແມ່ນອັນ the tallest. ໂອ້ ຄັກເນາະ. It's good to know. ດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພວກເຮົາມີ workshop ມື້ນີ້ the board of deacon at UPC ເຂົາເຈົ້າອັນນ່າ sponsor ພະແນກອັນເປັນອັນຜູ້ດູແລນະ ຜູ້ deacon ນະ ເຂົາເຈົ້າ sponsor ໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ຮຽນເນາະ ເພື່ອເຮົາຈະໄດ້ມີຄວາມຮູ້ເພີ່ມນະ. ແລ້ວແມ່ນແອລນໍລາກັບອັນນ່າ ລິນດາ ໄປສຳພາດເຂົາເຈົ້າກັນເນາະ ຖາມເຂົາເຈົ້າ. Hi Linda and Elnora, how are you? What are you doing? Thank you for preparing a lot of things for the deacon, board of deacon having the workshop, right? Correct. And these are the two main, our, helping us setting up and everything here, right? Thank you so much. With all this food and all this beautiful decoration. Yeah. Thank you. I'm taking picture and video. I hope you don't mind. One, two, three, smile. ຂອບໃຈ. Thank you. ພວກຂ້ານ້ອຍມາໄວເນາະ. We come early, so we wait. And people are coming. Yeah. Yeah. Yeah, ຄົນກຳລັງມາເນາະ. ດຽວນີ້ກໍຫາກະອັນນ່າ ນະມັດສະການພະເຈົ້າແລ້ວເນາະ ກໍກຳລັງມາ. ພວກເຮົາຢູ່ໃນໂບດນີ້ແຫຼະ. ເດ້ ໃຜຊິກິນນ້ຳ ກິນຢູ່ຫັ້ນເດີ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໃຜຈະເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກໍຢູ່ທາງນອກເດີ. ເພິ່ນພາກັນເລີກ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຜູ້ໃດຢາກໄປນັ່ງຢູ່ໃນກໍນັ່ງ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນປານໃດເນາະ. ອັນເພິ່ນມີໂຕະໃຫ້ ແລ້ວໄປເລືອກເອົາ ໂຕະໜຶ່ງຈັກຄົນ. ໂຕະພວກເຮົາມີຕ່າງຫາກເນາະ. ໂຕະພວກເຮົານີ້ ຂະນ້ອຍອາສາສະໝັກທີ່ຈະຊ່ອຍອັນເບິ່ງຊ່ອຍແປຫັ້ນນະ. ໄປເບິ່ງບ່ອນປຶ້ມຢູ່ຫັ້ນຄັກຫຼາຍເດີ. ເພິ່ນສອນເລື່ອງນິ້ວມືແດ່ ແປວ່າແນວໃດຫັ້ນນະ ບົດຮຽນຄືຊິດີເນາະ. Hi my friend, how you doing? Give your hug. Happy Sunday. How's everything? Everything good? You want some candy? Oh, you got some goodie. Okay, that's good. If your mommy say okay, I can give you a bag with three of them. Yeah, the three different kind. But ask mommy first if it's okay with her. Okay? Yeah, I have in the bag. If you want, I can bring you from the bag. Yeah, they ask mommy first. Okay, when mommy say no, then it's no. Okay, mommy say yes, then yes. Okay, Winston. What did mommy say? No, thank you. Okay, good boy, good boy. Thank you for doing that. You are a good boy, good son. Your mom love you so much. That's why we have to ask parents first. Oh, your brother's over there and your mom is over there. Hi, Teddy. How are you? Happy Sunday. Hi, Krista. Yeah. That's Krista and Charlotte. Hi, happy Sunday. Thank you. Teddy, mommy is going over there. She's waiting for you. Watch out, okay? Watch out for the car. Watch out for the car. See you later. Hi, how are you? What's your name again? Jessie, how are you? Good, that's good. Your mom and me and daddy over there? Oh, she's over there. Okay. All right, see you guys later. Okay. We are just done worship. We're gonna go inside to study. So I'm gonna turn off the camera. And thank God for, we're gonna have trunk or treat. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ trunk or treat ເອົາຂະໜົມໃຫ້ເດັກນ້ອຍນະ. ເພິ່ນຊິມີເດືອນ 10 ວັນທີ 26 ຢູ່ UPC parking lot ເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ດຽວເພິ່ນກໍນັ່ງ ພາກັນນັ່ງເດ້ ນັ່ງຖ້າເພິ່ນມາ ແລ້ວກໍເຮົາກໍພາກັນຮຽນບັດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນຊິບອກ direction ໃຫ້ພວກເຮົາຈັກໜ່ອຍເນາະ. ໂອເຄ ຂໍໃຫ້ພະເຈົ້ານຳພາອວຍພອນທຸກຄົນ ໃນວັນນີ້ ແລະ ສູ່ໆໄປເປັນນິດ. Here's a Susanne and Leslie. Oh, that's a Josh. Hi, Josh. How are you? Good, thank you. Hi, Susanne. How are you? Good, thank you. I saw those sticker and I took picture. I really like it. The way it explained. Those are so good. It helps me to learn something about it. I really like the way it explained. 'Cause you know, the Lao language, we also have different things explained about, like, you know, we're not the same. There's some of us short, some of us tall, and some of us small. But we have to help each other. We cannot miss. Hi, Leslie. I'm gonna turn off my camera now. I just wanna say hi. Happy Sunday, Deacon. We're gonna have a study from the deacon today, workshop. It's about plant seed grow so, and we have some question over here. And we thank God for this new lesson. Thank you, Christy Paradise and all the deacon for prepare this for us. We're gonna put our heart together and learn now. ສະບາຍດີ ເອື້ອຍຕິມ ອາພອນ. ສະບາຍດີແມ່ປ້າ. ປ້າ ເພິ່ນມີອາຫານໃຫ້ບັກແຊບໆ ພວກນັ້ນນີ້. Wow, look so good. ເບິ່ງດູນີ້ນະ ພວກຂະນ້ອຍອັນແລ້ວລະມາໄວເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງມາຢູ່ ກຳລັງຊິເລີ່ມເນາະ. ອາຫານເຂົາເຈົ້ານີ້ງາມໆ. ໂອ້ ເບິ່ງດູ name tag ກະຕົກແລ້ວ. ໂອເຄ talk to you later. Hi, Christy. Thank you for all these beautiful things. Yeah. We'll see you later.